Быйла жегенге Котугар гимте Мусананан балыктаахын республикатаа күрэх алтыста көлін ұтылына. Беттерәхіннәхтегі аспыт күрэхтегіне коллегам Мария Полонова кәтән көрді. Республиканская тамна Котугар гимте Мусананан балыктаахын күрэгар хэтта команда кыттыны ұлла. Мәғағалас Усалдан чурапчы әжіген улыстарыттан үстүү кихилі командалар тыңағына түймәктерге көн көрістілер. Ол курдук бастығы күнгә старт бәрелән кыттаачылар месте болунан ойбаналларын үстүү илеме үттілер. Салгы командалар Мусананан быыны ыйты, сыйдан балыксыт, булжасаанан сыыл ыты түймәктерге киристілер. Күрәктәхи өрүлә кадылыытыгар ыңырыла кылжыттар салалыкта әгәрдә тылдары әттілер, олоктоо ансамбллар кәнсиерт турордулар. Онтон арыллы кәтәксебеллях чаһынан командалар бәйләрен белиһиндәрилләре әгәрдә нөмәрдәре буллам. Сыллата буларын курук истәре дибит, манык күндөпкә күрәктәхи буларын, онна быйыл бу биге оруемы жалтата, бигине териян бу команда туроран келемит кытта деп. Иккис күнгә кыттаачылар илимнәрен бәрбәркәләтеләр, туппут балыктарын ыяһыннатылар. Бүдәһек төһүмәккә командалар илим таңар садабылларын көрдөрдүләр. Тәрәһен сабылдыйдыгар күрәктәһи тыңаһыннак төһүмәктәрен төмүктәре тақсан, кыйылақтар аттыра аттанылар. Ол курдук бары көрүңгә үрдүк көрдөрүләнән эжгәннәге баһарнай час командада кыйылағынан тақсан буран сүйдә. Пока еще я не верю, как-то, что победил. Но устал два дня напряженной соревнования были по стрельбе, по посадке. Погода хорошо нам помогла, не подвела, ветра не было. Народу много, все достойные были ребята. Бу курдук күндү балыгы күндү өпкени уруйдур, кен далаһыннаахтар әһен үрдүк тахымга ыдыллан, жону аймагы түмен өркемге өйгө каалар үтөө түгенинен болла. Мария Полонова, Сака телевидениете, эжиген.